Mayong ni jala tongi manyang zak kami ni lukuro tabung bai kami wo wai bri he hapka mayong kotor nukung punchil be baksa jogane hor achukino kami ni lukuro mathuya mayong ni jare belai no birmano klaija borong tangbitini adong rono kami ni lukuro birmani konotui kok sapano horok sapano khunju khanai khrei omohaino kokse jamung koktoma thumai buskango sabenka nokni mairung thailik omthi baga joto bebak hamya khlaika mayung ro omohaino mangbli kase feka khwai hangkor khobja holong matai amsayo Iko musuk kafi ki kelang kata bis ma bekreng ro bai thang maja. Musuk ro kai masan na masan khai jaga na momo kai busuk jora ro ko khana Tinta wo ayo. oro nok tang ka jana ro ma kha Iko ro no ga na wo subai da ko tori nok subai tong ga ngai jeng si jalai kata. Ngai hai himba ama mayung le suno siru thar phai wo. Ngai jeng wo no go ha mala liya u yang bolong digi si khare ma thang la ji wo ngai yang nok law ha phai ga ngai jeng ayang te ha joma ngai tong le kata. Ngai musuk ka jote ban sida salia. musuk kita miri ta gai ma lo mo kai Gai. sina kai musuk masa ro uja kata chopor ja kata ta Tapi kun kai khailang liya musuk kimi no. borok rok to kuno Borok ka khare yo bai kata. ma busuk mayung kai Mayung ki masa. masa sina busuk tor na bo Mayung kai kotor no abo khoni phari ba be no ka haji nok tong su kai no o kami ni mung kai kami ni mung su ko bra ni ko na kamu usung ko na no busuk wat klai bo sanong wat sanong wat na nong ponchet ni mung kontet ke kalau mutai long ko tai na kai nong tia so kai yes kai sampah hawa sampah hawan na omo khwai no khobja ko heda distrik khwai area ta khwai district kai no tabuk omo khoti puron dok sam sana dam omo hai ro mo khoti puron rok toi ko nangu no ta mo to te ban silia kai jung man khang kai kita saga guta ko tabuk je dong o mayung nai tong nai ba o mayung tam sana forest rock to brok to nai tong ga omo rok no tam sana mo ko je no rok to omo hai mang si musurok kafik jagai hai khaijak to pode po dog sobai jak to ga mo pile tam sana rok o mayung rung nai rok tong phanoi ko kun si sai jo khai me jung no abo borok no sai jirang magna ri sare ton gu ge nihin bo borok mo mayung rok jung no buthar kalang bai si nihin bo thokai nai borok ge borok ka gana gini mayung tong hini khana pano borok kuno daito na haya borok ke naikul tong nai rja khai ja borok ma hin borok kai beton man tong bai hinta go naikul nai rok pura phai o jor rok pura phai haya sai me na borok sai ma sai mia ge mia kai phun no tawar kari ngai singo phun no khai malia ating lai khata bot naikul nai rok khoro busur rok tong kami ni ngai mayung naikul nai ta pazona tong ajuna tong go borok ke bo jaga rok ton jak borok no go janje no go tong janya no kon tong go borok le baki dik nai je o mayung rok phai ngai mayung asu to kotom no kung ji le ba ma ko phan borong thane to lai dok tong go ge a lai dok thone nyam borong no ru guta gi rok khai rung manu go baji rok thok lai ye ge ati rok khire puru hungkai a mayung bo chin par rok hamalang ya agi rok hungkai ge mia ka hor kutu ko pham ba ko bai borong no bo sing nihin man salap dia ating khata o nong kami bo tau kwa sira phai mayung na kai agi bo phai ka agi ke para ka habia u gana gini rok phai ka hungkai regi rok ro lai uta wai busuk ma hai rok khana para hamanda para hamani ba lama gana phai mani no gana phai mani o phai ma hungkai bo le khai tu ka gari kya phai mang si tong go ko ma so wani wa cha ma hai no jontro na chi no robot kai bo marang le ya ba kan rok subayo ta bayo abo media rok phai bo kunu jung no सरकार बाहादुर रगो ना बनाय कलिया जोंखा मति खेमांसि थैयां तंखा माने नक सारामो जमा कमिटिया बिसक तै न खांगाय सुनो साइजो फाइबाय के साइजो खलायबाय सितुन ओके नरकनि जे ओ मायुं कत फाइप्रो जराय रक न बा बुरा बुरि रखि तमा मले हिमाया थांमाया हाय दिबा अ जराखौ बाहायके तनि बरक न आबो नखाय नगो दावै ए जे हिमानाय थांमानाय बरं मारग लायउता ओके नक रक त सुर सुबायो नर सुबायो अंका बा या सबाय पुरखाय थगाय थैसितुन ने हाय मा तंलायु abon ba genok tabuk je forest nai tongnai rong kai tam sanamo song teisa abono tik tik boro gote ha tik tik babe daitona hari kam khaitun ta gen nang ko ni mung khai ani mung bisolok kite forma bisolok kite forma
어너고 걸어보스 농고 너고 걸어보스 럭 onogo sardona tongo cái của mình này nó có sardona còn thì tiền tao cái xe sống một thối trong anh sai mi cái bây giờ sang cáiต่อแก้ไปmìnhรีบที่รายการแห่งตรงเขาเราเขากระดงชาร์จกระดงเขาคนนอกดอกสบายกำลังไปแต่ 사버스 ก็มา用ให้เชื่อมกันเกินในจังหวะบ้านนอกไปทิ้งกันหน่อยที่เขาก็จะหาก็ดอกก็ท่านอกแบบบุยบุกขนาดเขาอย่าง 무슨 럭 마용 동나 มา用เขาจะอ๋อเขามีอะไรมาเขามาชา 사버스 มาชา 마사나 아버 무슨 떠나 마용 럭 무슨 ตอนมันนี่เขาจะที่เขาบอกมันนอกท่านี่แล้วเขาจะดับเบิลกุศล 그러니까 아버 너랑 무슨 아버 무슨 또 저라 럭 하나 타임 저라 เราอาจจะคนตาตรงนั้นนะ 걸어 무슨 저라 엄마는 허니 거자 ตีนตาเขาจะชาร์จตีนตาจอดตรงนั้นครับ 허니ชาร์จตีนตา 너랑 아고 아미 럭 신동 있자 คุยเราว่าข้าmìnhหินถุงโกแค่แต่งถึงเราผมก็บอกจะขอบตัวดีอ่ะตาพวกเขา 땀 럭 수바이자 땀 코디 가이자 카메라 นอกเขาจะขอบแบบนอกกับดาลิบแบบสักครั้งเขามาเราโชว์เขาได้ก็คือรัวบกของเขาโชว์เขาได้ก็ทิ้งเราก็คือรัวจะต้องอุทธจังมั่งทำไมกับตุลีตาเราอุทธจังการที่นอกว่าให้นายก็แบบสักครั้งเอาว่าให้เขารงกลางไปสักอย่างก็กอนดักบอสตัดท้ายใครdos que se kungan marca solo que yo 뭐 마용니 나이콘레 럭게 바 포레스 럭 마이롱 코노 캬르 가이자 boro agi khala segang go sabai puru khala phaika ka mo kepe khai phairaglia boro phailia hangka be go tini phungo simi photo boitlang thong khota 거 코티 부런 럭게 능 따모 사나무 좀 하이로 abo khoti puron ang tam hin sa chana asol kai sing mayong no bera riu thono sop to ni mang khang kha abata ka hamung ga ne ang mon ki ta 이제 나이콘레 좀 나이 포레스 럭 따모 그 코티 냐나 때 그러니까 업 가미니 뭉 따모 subol kobra 수벌 코프라 그러니까 PS 럭 보자 pias kai sampawat sampa hawna 그러니까 너 디스트릭 뭐 sampawat no sampa hawna 그러니까 어럭 무슨 공부쓱 럭럭 수바이자 가 자가 oro khai to chin parao khai khongsa no khai mana sone mosok masa bo molo kapi kalangka ka to yang na ro tai no khong tham sabajak tu 그러니까 따이 버럭 사고 도고 담만까 dukula malia 도클레 말이야나 저떠로 너가 하부 좀 말이야 그러니까 어마이 저들이 코트낭 동안가 프로 파이퍼 끊어로 바라는 걸로 따봉 세 정라이 어마이 마이 거 apa joton janja no hablai ma to sa kiri layo ko ba no ko lai ra ya ta 그러니까 앞으로 까이 또 코노 파이미에 저떠로 자인가 너 마도 가져 가나 hanya pan sojok ma ya ka 미시박 마용 부스 저라라고 파이 어마이 a te no chagang phai puro bo tinta wono phayo ka mo ke tinta wono phayo khoni tinta mang phai 허러고 뭐 파이다나 살아고로 들어 파이 salo go phayo phai pa no ase ko para habya ta salo ka 마용께 마 산다 또 나가이 to tongo ma yung khato gi laman tongo hongka te dol ka tonga no char pasta tongo hongka dol gnang bo tongo 마용 그 비앙로기 파이나 어머 버롱도 뭐 mia khai to yang ni bor sora ni phayo ka gi khai to yang ro ni phayo ta yang dok hin chai to 그러니까 따이 녹니 녹 그러고 수도 녹으로 앞으로 si no go seng bu khong ni tong lai man ta không懂呢，cái nông thì nó có mấy cái con dâu rồi nó tao para nó cũng cái tam salai to nó chỉ para ni lo puro ko ta mi na puro ko be go khoti puro mang khai ba sa ja ta puro ko ba hai khai nhìn một cái onel de bor ma tay sửa bài trong này nó cũng một cái tam tam abo khai ma sa kai somiron te ma sa kai sonjoy te ma sa kai ko soilen police agi police ke samta nông thì tay chân mà nó đẹp mà de bor ma đẹp mà bor kisa abno mayong ro no ko tar kata ro ri phano so boi toni jak kha ga ba sente ha tong na ne subida ang khamo abo ha nga thak khali ta có horok có bài cái tông lại ra oro kai ko seng ba bori se pura mang ne ko ha nyo no go kon jaga ma thaya ma tong ta mayong phai pura kha ba nok bi singo mang tai no khot ba malia ta cái nó có nó phải lấy prong cái khá lại nó có hai trong lại cho no go na hablai ma tong ui ma tong lai chakata mai su hotor no nai tong ka chino dogo ko go ka ba sing mai chaban dogo bere bai ma tong lai chakata dogo bumang gulo kai bokka chepka ti utha kata kicha cái borok phaibe ni chiri khoma bo phaina chi gre 가만 또 커티 보는 cái sing o mai yung ti ka ti utha sing tong lai chakata
오케이. 저번에 뭐지 마 이거 하다 제가 야고 우스강 뭐 베라 저가 깔라마 베라 제 가그도 야고 이거 비는 파이 봤다 안들어서 바강으로 그렇게 해도 아닌 거야 그러니까 안더스 바가는 게 미 탕내 허러도 미 탕내 허러도 짠나까이 아기 짜오다 기자 하나 달리고 사서야 사니야 뭐 어떻게 망치 꼭살 이렇게 동원하고 정말 바강으로 까죽 양송고 할매야 딱 해더라고 할매 이거 베라로 우리고 서바이 그랑통 그장 가냐봐 반지 정반지나 라마서 그래 여자가 동보 그거 허러고 그 엄청 길이 거라 그만 동안 졌다 이거 안고 사중망 진가요 안에 농 모르고 지키림끼리 탕다고 받아 소대라고 그 안고 사중으로 비리만 안고 이거 미야보 또뭐 해보 탈이야 미야카 우리는 동거 이거 말을 갈다 갔다 뭐 발베디 지리 크면 시라 코랑 구름 떠더라 수거 떠더라 또 들어오시고 그 안고 시라 그러니까 너 어저라고 말게 살만 제 오마요 파요 그래 겁도 말게 살만 겁도 그렇게 섭도 그 비니만 마용래 섭도니 비 거들 불라 어 뭐라 마용 거들 봐 섭도 비시 살만어 접시 세강배를 사지 마야 캐땡 싱그라 운나고 그냥 나고 편이자 섭도 마야 그때 섭도 거들 해볼까 뭐 마용시 불라 하니 부살라 갔다 그러니까 앞으로 하이 해라게 너가 불라 여 800개는 말 가지면 파냐지 그래 그러니까 무슨 그린 너가 불라 좀 맞아 갔다 하잖아 그러니까 하니 sampai tema bobo mayong si bini buskang ri peke bo phai malaya mayong nang nai bo khana ya phai me ya ke mia phone bo khaje bor bo sai me ta mayong kana phajak sai man dongo ngai mayong kana phajak phan pana yang borsara digin si phai mo khai yang do khin digin phai ta cái nông này nó có cái tam rồi của tôi chắc là nó có tiếng ha iku bunda bo sa kha cái mai dong mau sponsor sih paling bang bo dek sih saya kelang sama siapa ya cái suar bo kita darah kata jo pero cái nong ni mana jo khabe darah di ba nuka mungsu nuka ba nukung kama ni mana itu tontong cái apa nanti apa noi ko je khoting mana yang kita sajorok sana jong jata puro sa nông cái nông cái mình muốn cái tam không subul kubra nó có korong lên tổ nè 지금 그는 목표는 아니 잘라버사나고 그래 바이러 상자 아이 좀 오자고 물어 감 cái tổ 아이 애들 싫어 갔다 Belang kapal awak.